Þorgeir og Guðjón, Arnór og Brynja á spjöldum 18 og 19. Og spjöldur G, Snorri, Sigurður, Ragnar og Heimir, Davíð og Skott, Pétur og Alex, Guðmundur og Kristján á spjöldum 1 og 2. Pétur búinn að vera að æfa sig á því spjaldi þannig að það ætti að vera varm í spjaldinu. Og riðill H, Sigurjón og Jaffer, Alex og Kristján, Gunnar og Aðalsteinn, Páll og Hörður, Matti og Björnsteinar, Jesper og Sigurgeir á spjöldum 4 og 5. Spilaði best af 3, tilnefnt lið byrjar að púlla, púlli gengur í gegn, sami leikmaður byrjar alla leggi í sama leiknum, klukka mótstjóra gildir, sem því það hefur að spila á hægt og eftir að reka á eftir ykkur. Ef lið ekki mætt á línu þegar leikur að hefjast, tapaða leiknum sjálfkrafa 2-0. Lið fær áminningu í fyrsta skiptið en verður vísað úr keppni í seinna skiptið. Og enn og aftur, aðeins vatn leyfilegt á keppnisvæði. Góða skemmtun! Game on! Það eru 2 áfram úr hverjum riðli. Og þá það konurnar. Allir að klappa fyrir því. Klappa fyrir konunum. Þetta var eitthvað voða. Jæja, riðill A á spjaldi 9 eru Snædís og Kristín, Ingibjörg, Brynja og Árdís og Svana. Og á spjaldi 15 riðill B Isabel og Emma, Sigríður og Petra, Oktavía og Solveig og Arna og María. Game on! Talaði Jókunna? 4 og 5. 4 og 5. 1 og 2.
og fara eftir því sem að tölvan segir. Það lang auðveldast. Bara fara eftir leikum sem tölvan segir. Nei, farið eftir blaðinu. Farið eftir blaðinu. Ég búinn að ákveða þeim núna. Farið eftir blaðinu. Já, farið eftir blaðinu. Já, að búlla. Það búlla bara í byrjun. Já. Matti, þú tók ekki þetta hvað ég er. Eða byrja að velja.
Ég ætla að æfa hjá mig eitthvað á árið í byrja. Það var bara að skora eitthvað á árið að byrja, sko. Ég ætla bara að skora eitthvað á árið í byrja. Já. Saman sem byrja að búla, hann byrja að leggja. Ok. Ok, hvað er? Það var Jafet sem kallaði ykkur ekki. Það var Sjónni. Hvað var ykkur kallaði ykkur? Sjónni.
Segja þetta bara því að komin í veit þessu. Það er bara margt úr en maður teknaði þetta.
Klikka aðeins skorkortið þannig já, sást ekki skorið sást bara hvað með nei ég get ekki séð allt sko. Bara þegar hinn búinn og það ég veit ekki hvort að
Davis, please. Gefa allt um að passa borðið. Ja, maar het kost echt dat niet zo. Want we moeten afspreken met
greina þér. Ég er búinn að fá það saman. Já, það er rétt. Gangi ykkur vel.
chance. Last week.
3 lið jafnuna. Svona þetta.
Hendi. Hann ekki að grínast! Takk fyrir ekki að kalla líka. Takk fyrir spil. Sjófast þetta.
Nee, we moeten nog één plek. Hij wil ook zo naar huis. Op de Matti er búinn að tapa. Ég skal fara skrifa. Game for first place. Hver fyrrnefndur? Hver fyrrnefndur? Ég byrjaði á. Nei, hvor fyrrnefndur? Byrjum við að búða? Já. Bravo. Aftur. Já. Þetta er bara 14 Nei. Nei, þú ert ekki þetta. Það kastar fyrst á því. Hæ? Það kastar fyrst á því. Þetta er sama maður sem kastar. Er það aftur saman maður? Ok. Það kemur öðru í sjálf. Aftur. Það er aftur. Ég var að jóka sko. Ég var að tekja sér. Ég var að tekja mér. Hvernig var það? Við myndum bara hitta 25. Getum við það? Sko, það er góð ólega við það. Hver byrjar? Matti?
What's amazing? Viltu að sitja á það? Skrifa á nýja. Nei. 77. Aftur 77. Trúðu því? Nei, ekki svona fórum. Yes, but.
Viðbjörnsleik.
Selman alltaf að skrifa. Eru allir keppendur hérna inni núna? Þorgeir, getur náðið í restina það? Það er að smala. Það hlusta allir á þig. Já, þetta er fyrsta stórmótið mitt, sko. Það er ósveikt. Ég er skemmtilegur til að reyna. Jæja, á spjaldi 15 eru Ingibjörg og Brynja. Á móti Pétur og Sigríður. Á spjaldi 9 eru Arna og María. Á móti Árnesi og Svölu. Skrifarar í þeim leikjum eru Ísabel á spjaldi 15 og Snædís á einu spjaldinu. Og þeir byrja klukkan 8.
9. Tölvan segir þetta. Besta 9 hjá konunum í utanúrslitum. Lárum. Já. Já.
Betri núna? Jæja, þá kemur að kallmennunum. Alex, þú að skrifa. Hitt kemur ljósett augnablik. Má ég spyrja hverjir eru glottir út en eru tilbúinir að skrifa? Garðar, þú ert að skrifa. Þú ert að spila. Á spjaldi 6, Hólmar og Kamil. Á móti Jesper og Sigurgeir. Spjald 11, Signiew og Lukas. Á móti Ragnari og Reynir. Á spjaldi 13, Gunnar Már og Einar Helgi. Á móti Ívari og Kalla. Spjaldi 4, sem stríðspjald, Vítor og Halli á móti Einari og Jobba. Spjaldi 17, Jónbi og Gísli á móti Sigga Alla og Alexander. Spjaldi 19, Þorgeir og Guðjón á móti Boga og Guðjóni. Á spjaldi 1, Kristján Þorsteins og Guðmundur á móti Sævari og Brynjari.
Og spjaldi 3, ég og Bjössi á móti Garðari og Rúdolf. Hverja verður þetta? Við erum búin að skrifa. Ég hef dottið út í byrjunum. Það best af 5 í 16 manna. Og það kastað upp á hver byrjar að búla. Og búlið gengur í gegn. Best af 5. Matti, kunnen we afspelen op speel 6? Ah.
Really? Taka, ég einstæð fólk. Það ekki kontost eða... Já, kontost eða búin. Það ekki bara, það ekki fyrrnefndi sem búin? Það var aðhverjum. Það er cointos upp að byrja. Hver á að byrja? Þeir eru að kasta það. Já, ok. Vítor byrjar. Han är 15. Du har superfilm? Ja. Ja. Nej. Gick ut på det?
Wow.
Við erum á
spila með Einsvæði á hérna. Það var að spila með Einsvæði á. Erum við hérna fyrir því? Þú ert upp hjá Vestan og Skrifaði.
Fyrstu búlar, ég byrja. Moet je op je focus.
Save the match. Good.
ekki mjög menn. Þið áfram í einhverjum úrslitum eða? Nei, ég komst út úr úrslitum. En þessi tveir? Þeir líka. Er þeir eitthvað ágætt eða? Þeir fengur slæma úrslit síðast. Það voru eftir 4-0. Það var mjög auðvöldur rit sem það voru í sko. Það var rosalega. Ákvæmstunni hvað þið vilja, heads eða tails? Þið að velja. Jussi, mútu þið ekki þarna? Heads. Hann búinn heads, þannig að það eru 6 fílur uppbyttum. Ég veist ekki hafa þið. Það er fyrir hann. 6 bílur á lið. 6 bílur á lið. Hver er að bóla fyrst? Þeir eru að búna fyrst. 6 bílur á lið stafnum. Best á 9 stafnir og hver byrjaði á Þorgerum.
leggur. Leggur.
Leggur. Leggur.
Þorgeir Guðjón. Það er 4-2. Leggur og leggur.